yawng ngwipyaw nga u ga law. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw ngu na kyit hkai magam dap a online TV lamang kaw nna kalang mi bai shakram dat ga ai re. Dai ni dana de tsawra ai nu wa ni hpe e n-gun jaw na lam hta e, Karai Kasang lata la ai amyu a kumla, Karai Kasang lata la ai amyu a na shingni ngu ai ga baw hte rai nna, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen lajang da nngai re. Tsawra ai nu wa ni, Israela amyu sha ni a na prat ban hta e, Egutu ni a na mayam prat hku nna, myit mada shara n nga, hkrap ngu hkrap ngoi rai nna, nga lai wa ai ahkying aten ni a lam hpe anhte mu lu na re. Rai timung, shanhte a na hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni hpe Yehowa Karai Kasang na ya nna me e, shanhte hpe e lata la nna me e, dai myit mada shara n nga ai tsang kaw na lawt lu ai lam de e shanhte hpe shalawt ai lam hta e, yaw shadawng shada lam kaba nga ai lam hpe e anhte mu lu ga ai re. Pru Mat Wa laika, daw kaba 19, daw kaji 5 hte 6 hpe hti wa aten hta e, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, masha amyu nlang hte hta na nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai, nga nna ka tawn da ai lam hpe e mu lu ai hku re. Ndai Chyum daw a na labau hpe yu wa ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw na shalawt wa nna shata masum na ai aten hta e, Sina bum lagaw hta e, nambat langai hku na, shi hpa majaw Israela amyu sha ni hpe lata san la nna, myit mada lam hta e shanhte hpe rawt jat galu kaba wa ai amyu tai na matu, sali wunli amyu tai na matu, shanhte hpe shaga la re ai ngu ai lam hpe e asan sha anhte mu lu nga ga ai. Dai a na lam gaw, Karai Kasang a na hkinjawng mungdan hte e, Karai Kasang a chyoi pra ai amyu a kumla hku na dinghta mungkan ga ntsa hta e dan dawng na matu rai nga re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a na prat hkrun lam ni hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, lai sai ahkying aten hta e, anhte hta e myit mada shara n nga, ningsin chyip rai prat hta e anhte nga lai wa rai timung, Karai Kasang lata san la ai amyu tai lu ai ahkaw ahkang hpe dai ni anhte lu nga saga ai, anhte yawng chye nga chyalu rai nga ga ai re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a na rawt jat galu kaba lam, lai sai ahkying aten hta bumring bumga anhte nga lai wa ga ai. Dai gaw dai hpang, Karai Kasang a chyeju hta e anhte chye chyang kunghpan nna, maigan amyu ni hte shingrau nna nga pra lu ai madang du wa aten hta e, anhte lu ga liyang ga de nga pra wa hta sha n-ga, ya dai ni gaw pang lai din ai mungdan ni law law hta e, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni grau nna ji woi ni a na makam hkringhtawng lam hta e, nawku hpung hpe gawde let nna, ji woi ni tsun ai mungkan a ninghtoi ngu ai tsang maga de e, anhte sharawt shatsau ai lam hpe e, anhte hkrum nga ni rai nga ga ai. Dai zawn re ai ahkying aten hta anhte myit dum ra na lam gaw, anhte hpe shaga la ai, anhte hpe lata la ai lam na, yaw shadawng shada lam madung hpe e, Israela amyu sha ni a na shaga lata san la na, yaw shadawng shada lam hte shingrau nna, anhte kalang bai myit dum na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni e, anhte Karai Kasang a na yaw shadawng shada lam re ai lata la amyu ni hta nga ai, hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na matu anhte kaning rai na rai ga law, lam manga hku na anhte jawm myit yu let n-gun atsam la ga. Karai Kasang lata la ai amyu ni re ai re ai majaw, nambat langai hta e, anhte nlang hte gaw Karai Kasang a mungga hta e prat hkrun lam hpe gaw gap ai ni anhte tai na rai ga ai. Shakawn Kungdawn 119 daw kaji 9 hta e, shabrang wa gaw shi a lam pra nga u ga, kaning rai na rai ta? Na a mungga hte maren sadi nga yang rai na ra ai, nga na, shabrang wa hpe sharin ai zawn nga rai timung, ya dai ni anhte chye chyang kunghpan wa nna myit sawn chye wa ni a na sagan gumsa lam hta e, mungkan hta lata la ai lam amyu myu mai galaw lam hta e, anhte a prat hkrun lam na npawt ngu ai, grau na ngang grin ai lam hpe e, Karai Kasang a mungga hta e, anhte ni a na prat hkrun lam hpe e gaw gap na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Nambat lahkawng hta e, Karai Kasang lata la ai amyu a na kumla hta e, nambat lahkawng hta e, lai sai ahkying aten na, shaman chyeju wunli ni a na lam hpe myit dum sumru nna, shakawn kungdawn ai hte rai na, tinang a na prat hkrun lam hpe e matut nna shagawp sa wa na matu grai na ahkyak nga ma li ai. 138 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 1 hta e, nye a myit masin mahkra hte ngai nang hpe shakawn na nngai, hpara ni a man e ngai nang hpe mahkawn mangoi na nngai, nga na, shakawn kungdawn shara wa hku na, shi prat hkrun lam hta e hkam la lu ai shaman chyeju lam hpe e myit dum nna, shi a na prat asak hkrung gumsa lam hta e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam hpe e matut n sim rai nga na lam hpe jahtum jalai shi hpa baw de du hkra shadawng nga ta nga yang, hpara ni mahkra man hta e Yehowa Karai Kasang hpe shakawn na re nga na shi sakse hkam tawn da lam hpe e anhte mu mada lu na re ai. Nambat masum hta e Karai Kasang lata la ai amyu a na kumla hta e hpa baw re a ta? Anhte nlang hte gaw shaman chyeju wunli hpe lu nna ma e, dai hpe sha mahkyu tawn da ni n re sha, Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni shada da anhte shaman ai ahkying aten a tsun chye ga ai. Wunli lu nna wundan dawng lu mu ga law nga nna, anhte law law lang tsun nga ai lam hta e, ya grau nna wundan shadawng lu ai tsang maga de du wa ai ngu ai lam hpe anhte gara hku kumla madun na re ta? Karai Kasang kaw na chyeju wunli shakawn kungdawn hpa lam lu ai ni gaw, ninghtoi wundan shadawng na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Dai lam hpe nambat masum hku na gaw, ap nawng ai hte rai nna, prat hkrun lam hpe matut na gaw sharawt ai asak hkrung sa lam, anhte asak hkrung sa lam hta e galaw ra na re ai. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 11 hta e, kasa Pawlu hku na ap nawng daw jau ai lam ngu hpe shi jahtum shatai kaning nga sakse hkam nga ta nga yang, yawng mayawng hpe ngai sum kau nna, shanut shanaw zawn ngai nawn kau nngai. Shing rai tsun yang, ngai ya e pyi lu la ni ai hte, ya e pyi hkum tsup nga ai ngu ai hpe ngai n tsun nngai. Rai timung, dai akyu a lam a matu Hkristu ngai hpe hkap la ai hte maren, dai hpe ngai nan hkap la lu ga, gat shachyut nngai, nga na shi tsun ai re. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa na ahkyak ai lam ni law law nga na re ai. Rai timung, dai hta grau na ahkyak ai gaw, sumsing a na sutgan ngu ai, sumsing a na sali wunli hpe, dai ni nang e anhte hkam la lu na matu, sumsing hkrun lam hta e anhte hpe lakawn nawn nga Karai Kasang a chyeju hpe i myit dum shakawn nna me e, anhte nlang hte na asak hkrung sa lam hta e, dai lahkawng hpe shingdaw nna, mai kaja ai lam ngu sumsing a sali wunli hpe jaw ai Karai Kasang a na magam ningsang hta e ap nawng daw jau na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Nambat mali hta gaw, prat hkrun lam langai mi hpe anhte gaw sharawt wa ahkying aten hta e, grai rai nna, anhte yawng hte hkrawn hkra byin na ngu nna pahkam hkam da lam n nga nga ai. Hkrum kadup wa ai mayak manghkang lam ni law law nga pra wa ahkying aten hta mi rai timung, anhte gaw Yehowa Karai Kasang hte matut n di ai ngu ai, akyu hpyi ai, anhte asak hkrung sa lam langai hte na Karai Kasang hte na matut mahkai na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Anhte Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 kaji 15 hta, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa kaw si law law si wa lu ai, nga nna me e, Madu Yesu Hkristu shi nan, shi lata la shi a sape ni hpe e, shi hta galoi mung jung noi nga ai, mahkri shawn nga ai, asak hkrung hkawm sa lam hte na, prat hkrun lam hpe e gaw gap na matu, anhte hpe e n-gun atsam jaw nga ai law. Nambat manga hta e, dai ni nang e anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, Yehowa Karai Kasang hte matut na hkawm sa nga a marang e, mahkri shawn nga a marang e, anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta shaman chyeju wunli ni hpe anhte hkam la ga ai ten hta e, anhte nlang hte gaw sakse hkum tai asak hkrung hkawm sa lam hte na mungkan de pru sa na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, Mahte a na laika daw kaba 28, daw kaji 18 hte 20 hta e, anhte nlang hte hpe e, Madu Yesu Hkristu matsun tawn da ai ga kaba anhte lu nga ga ai ni rai nga ga ai. Shing rai, Yesu shanhte hpang de sit sa nna, sumsing lamu hta e mung, ginding aga hta e mung, up hkang na ahkang nlang hte ngai hpe ap ya ni ai. Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta e, shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da maga yawng hte hpe e hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, nga nna, shanhte hpe tsun madat manu ai, nga na me e, Mahte hku na matsing masat tawn da ai lam ni gaw, anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta tatut hkrang shapraw na matu rai nga ma li ai. Shaman chyeju wunli lu la ai kashu kasha ni, sakse hkam ai madang hte sha n re sha, sakse hkum tai hte rai nna, masha nlang hte a ta man hta e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Yehowa Karai Kasang hpe mu mada lu ai asak hkrung hkawm sa lam hku nna, sakse hkum tai let mungkan hte pru sa na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte shaman chyeju wunli law law hkam la lu na matu, Karai Kasang amyu nlang hte hta na anhte hpe shaga lata la sai rai nga ma li ai. Dai zawn e na shaga lata la lam hta e, Yehowa Karai Kasang a na yaw shajawng shada lam hta e, grau na, hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu a kumla tai nna, mungkan hta matut nna, anhte dan dawng lu na matu gaw, tsun maw wa sai lam ni hta e, anhte matut nna, anhte prat hkrun lam hpe shangang shakang nna, mungkan hta e, hpung shingkang, Yehowa Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu kashu kasha ni byin tai lu na matu, anhte matut nna n-gun ta ting ga, ngu nna ga saw let n-gun tsam jaw dat nngai law. Yawng a ntsa, Karai Wa matut nna lam woi chyeju jaw ya u ga.